rɛy mulakä. Wi̱ny mi gɔaa mi dhow mi di̱i̱t mi ni̱n mi tekɛ cɔa jɛn ɛ naŋ jɛ kuël rɛy mulakä. So jɛn man di̱i̱t kɛ ɣöö mɛ cɛ bul kuth yɛ mɔ nya yɔt la mu yɛ rɛy mula la rial jɛ kä rial kä mɛ bi thaŋ kur ku kuɛ rɛy rɛ walɛ kɛ cɔa yɛ bany thin kɛ rik yɛ bany thin ɔ. Ci nya yɔt cɛ cɔa mi gɔaa la man diɛn la man di̱i̱t cɛ cɔa mi gɔaa mi ni̱n mi te ri̱ŋ mi te dhun mi te dhun mi gɔaa. Cɛ ku bi kueŋ rɛy diɛrɛ kä rɛy ɣalɛ rɛy mulakä. So mi ca mi yɛ kuän nööŋ kɛ thi̱n i̱ cɛ kueŋ mi amdiɛn. Ci dhɔl cɛ cɔa cɛ nɛn kä ci gua̱n di̱t cɛ cɔa yɛ guic. Ca guic yɛ kɛn diaal rin ni tekɛ cɔa dhok na ni ni gɔaa na tekɛ cɔa. Ci dhɔl cɛ guic. Ci gua̱n di̱t ɛ kuany kɛ gua̱n di̱t ɛ gua̱n cim ci gua̱n di̱t ɛ kuany. Ci ɛ kueŋ nhiamdɛ. Ca wä ŋot ɛ cam kɛ yɔt yɔt diɛn ka thi ka cam kɛ thi̱n i̱ yɛ diɛn mi̱thkɛ. Cam kɛ ki̱th rɔ diɛn. So what happened? Ci dhɔl cɛ guiy go̱o̱rɛ jɛ derɛ wä naŋ kuɛ wä naŋ in nhiam gua̱n nɛnɛ. Bi gua̱n yɛrɛ ley kɛ jɛ guiy yɛ ba juɔ gua̱n ni yɛ cɛ pɔ jiɛkɛ. Muɛŋɛ kɛ thäm, muɛŋɛ kɛ thäm. Cuɛ dhol cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ gua̱n dit jɔ gua̱ ci gua̱n wä gatdä. Kɛ wurɛ wal kɛ la cɔal jɛ gua̱ kɛ bi cɔl gua̱dä. Kɛ gua̱din. Gua̱din ci gua̱n dit wä. Ɛ jɔ hee gua̱din ɣɔɔ mëë cuɛ rɔ ku rier ɣɔɔ mëë cuɛ rɔ rier ɣɔɔ mëë cuɛ rɔ rier mëë cuɛ rɔ rier ɣɔɔ. La wä rier thi̱n iɛ kuɛ thi̱n iɛ kuɛ wil. Cɛ wä mëë rier ɣɔɔ mëë cuɛ rɔ rier mëë cuɛ rɔ rier mëë cuɛ rɔ rier ɣɔɔ cuɛ rɔ dee rier ɣɔɔ cuɛ rɔ rier. Cuɛ bi cuɔ̱ŋ ni wä ni mëë nɛnɛ. Ca guic ɛ gua̱n dit ca guic ɛ gua̱n dit thuɔɔk puc ɣɔɔ yɛr ji̱ rier puc kɔ yɛr rier thi̱n iɛ ciɛ rier ciɛ rier thi̱n iɛ ciɛ rier. Kɛ ko̱r bi cuak lɔ pɛth nhiamdɛ. Ciɛ rier muɔ̱c kɛ thäm. Muɔ̱c kɛ thäm. Ciɛ riɛr in thi̱n ni ciɛ riɛr ciɛ riɛr kɛ go̱o̱rä bi cua bi cuɔ̱ŋ nhiamdɛ yu cua bi cuɔ̱ŋ nhiamdɛ yu yɛ bi cuɔ̱ŋ ni wä ni mɛnɛ. Mi gua̱n di̱t nyɔk guiy gua̱n di̱t jiö ma. Gatdɛ kä mëë cuɛ rɔ nyɔk riɛr ɣɔɔ cuɛ rɔ riɛr cuɛ rɔ riɛr cuɛ rɔ nyɔk riɛr cuɛ rɔ riɛr cuɛ rɔ riɛr cuɛ rɔ loc ni guthɛ tuɔɔr rɔ thi̱n. Cuɛ riɛr ɣɔɔ cuɛ rɔ riɛr ɣɔɔ cuɛ riɛr ɣɔɔ cuɛ bi loc ni guthɛ tuɔɔr rɔ thi̱n. Cuɛ cua bi cuɔ̱ŋ nhiam gua̱n di̱t cua rɔ wä nyɔk kueny. Ca jɔ ma gat cie ma cie rɛy kɛ pɛl ma dieth ri ji̱ ŋän ma gat cie ma dieth ri ji̱ ŋän cie rɛy kɛ pɛl. Bi kualɛ jiön yɛn ɔ kɛ ma thɛlɛ ma ɣöö di. Ɛ wä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaarä cɛ rɔ ri̱i̱r ɛ gɔaa mi ta̱nɛ thi̱n cɛ rɔ dɛ ri̱i̱r. Ŋuan ti ŋuan cikɛ nuɛɛn kä kɔn diaal. Kɛ Africa kɛ Europe ŋa̱cnɛ jɛ woo ɛn ti ŋuan cikɛ nuɛɛn cäŋ ken in ŋuan ben ka̱ŋ mi kɛ blue walɛ. Mɛ Australia mɛ Canada mɛ Europe. Ŋa̱cnɛ jɛ woo wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ riɛr tɛkɛ mɛ riɛr rɔɔdɛ thi̱n mɛ ci mɔ gua̱a̱dɛ. Jɛn kualɛ lar kɛ thok jalapni. Let me say it in Arabic. Bɛ la thok jalapni. Ca wen nɛ ca lar kɛ thok li̱th ni bä. Ca wä guɔ̱r da̱rä wä mi kɛ kueer. Mi a lap ɛ victim. Ɛ grass ɛ lap juay la lap kɛ victim mi guɔ̱r mi kɛ kueer. Guɔ̱r da̱rä wä di̱t mi kueer kɛ a lap juay ɛ victim. Ca kulɛ wen nɛ the two elephant if they fight, the grass will be a victim. The two elephant, if they fight, the grass will be a victim. Kɔn ram ba wär ni piny kä ba wä naŋ ba wä lɔl ni piny kä ba dɔny kä piny. La wä lap grass. Grass in kual lɛ cɔl kɔn ni a juay. Ɛ jɛ nɔ cɛ rɛ kɛ mëë cia nɛn kä South Sudan. Ci two elephant mëë cikɛ piɛm. Mëë ci kuɛɛr ɛn tu di da̱rɔ kɛn kui̱r ɛmɔ tɛt yɛ ja̱ŋ kɛn nuɔɔr tɛt yɛ pany ci bɛy rɛw jiɛn nɛy ti tian piny. Ni nɛy ti cäŋ ni tribe tuɔɔkiɛn. Thank you for all of you for cia example lɛ kä cia kɛ liŋ. Thank you for the example bia naŋ kɛ gua̱th kɛ wä riɛrɛ. First bä yɛ lar thank you yɛn i̱ diaal. Kä bä yɛ jiö happy Easter kä yɛn i̱ ti kɔn in cɛ ba kui̱dun, ti kɔn in cɛ ba kä yɛ happy Easter. Yɛn i̱ ti kɔn tia kä Europe cɛ ba kä yɛ mani ji̱ Australia na luek kuth ni jɛn walɛ mi kui̱ na luek kuth ni ta na dee bɛl kɛ tha nath. Ti kɔn in ŋa̱th kɛ Bible kɛ ŋa̱th Kuoth kɛn cikɛ wä luek kuth ni ɛ Easter kä kɛ. Have a good Easter kä yɛn diaal. A thi da, a thi wä luak Kuɔth mɛnɛ kä a thi wä nɛnɛ ji̱ Kuɔth mɛnɛ. Have a good Easter kä yɛn diaal. Bia Easter run bia lar kɛ mal yɛn i̱ ti kɔn in ŋa̱th jɛ wä Easter. A jɛn cäŋ dɛ walɛ yɛn in guɛ jɛ wä Easter a jɛn cäŋ dɛ walɛ. Have a good Easter. Thilɛ Kuoth mi jiɛ, kä thilɛ ram mi jiɛk mi yɛ bä lap wä pay mi yɔal Ramadan pay ɛ thuɔ. Have a good Ramadan kä yɛn ni ti kɔn cia thuɔ kä Ramadan. Have a good Ramadan kä yɛn Muslim ni, yɛn ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tɔ̱ Muslim ni, have a good Ramadan. Bia tekɛ Ramadan mi gɔaa, kɛ have a good holiday Ramadan kɛ yɛ, kɛ have a Easter kɛ yɛn Christian ni. Yɛn gua̱th ni kun diaal, mɔ yɛn ŋa kɛ tham, ji̱n Muslim, ji̱n Christian, ji̱n raan ma ŋäth ni Kuoth, ŋäthi wä Kuoth jathin, ŋäthi ni nyin kun ti ni cäŋ, ji̱n raan, kä ji̱ kä a Kuoth ni mi ŋäthi bumɛ, a dhɔŋ, ɛn Kuoth ŋäthi jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, ma bi, ma mi lät ti gɔw kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱th dee Kuoth lät ti gɔw. Ma ŋa̱th Kuoth lönɔ bi lan ti gɔw. Ci bi lan ti jiɛ. Ci bi lan ni naath kä ji̱n ŋa̱th Kuoth. Ci thaar anɛ ar kä kɛn kul ɣöö luaak Kuɔth walɛ mɛ. Ba kɛ ɣöö tɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti ben ŋa̱ raar. First, ba raar. Min bia ŋa̱c yɛn wä diaal ba raar kɛ ko̱r nan ci tuɔɔrɛ ji̱ käny. That's the future. Rɔ ŋi̱n ya ben ti. Bä lan ni yɛn news bä kulɛ wä kä tuɔm nä kä ti wathin. First, yɛn ni di kɔn tiakä ji̱ käny, ci ji̱ käny kä ji̱ mi̱er, ci na, cikɛ yiëth kä ji̱ mi̱er ŋuɛnɛ. Ko̱r ma ca ko̱r, ko̱r mɛ ran cik ni ram kɛl ko̱r. Kɛ ko̱r ca la bä ba bä la ni ko̱r mi di̱i̱t mi ci ni da̱ŋ rɛy di jɛn ran diɔ̱k ni wäthir kui̱ mi, wäthir kui̱ mi ni kɛn diaal kɛ nuɔrä, kɛ ni nyi ni nuɔrä. So, ko̱r jɛ nyi kɛ ji̱ mi̱er, tɛ ka nuɔr ti tɛ, ti tɔy ɛn walɛ mɛ, kɛ pan. So, banɛ condolence, banɛ kam gaat ji̱ mi̱er, kɛ ko̱r nan ci tuɔɔk, kɛ ji̱ mi̱er, rɛy gaat ji̱. Ko̱r an kɛ ja̱ŋ kä ni thuɔ̱k. Kɛ ja̱ŋ cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱m yɛrɛ jakä nuɔ̱ɔ̱r, cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱m yɛ lec kɛ ŋi̱ny, jɛn cɔl rɔ nuɔ̱ɔ̱r, bat ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Cɛ nuɔ̱ɔ̱r ma lap bɛ göl, cɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ina ruac ni buni ŋä nuɔ̱ɔ̱r kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ use. Nɔnɔ, divide rule tɛ thi̱n rɛy tëkä. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ca mam ni kɔn ja̱ŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn divide rule. Ca mam ni kɔn ja̱ŋ ɛn ɣöö bɛ kɔn divide rule. Kan cɛ Bentiu, cɛ ci Bentiu, cɛ kɛ promise kɛ ɣöö dee bɛ raar kɛ jɛn this weekend. Ci mɔ walɛ mɛ yi cäŋ cɛ la dee kɛ kɛnɛ walɛ mɛ cäŋ cɛ la dee. Bä bɛ raar kɛ jɛn time bä ci Bentiu. Bä kɛ bɛ lar min näk kɛ Bentiu. Kɛ ɣöö ni ci Bentiu. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛ nɛn kɛ jɛ, but ca lɛt. Ŋa̱ckɛ mi näk naath, nɛn kɛ mi näk naath, but ca jɛ go̱o̱r ɔ ba rɛ̈k thi̱n. Ko ta̱a̱dan nɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱r bi na nɔ kɔn la rɛ̈k ni jɛ thi̱n ca nɔ ku cuɛn ka ni näk na gar jɛ nɛn gar. Banɛ kulɛ ka ni näk na jɛ nɛn. Da ban ca rɔ jɔl kɛ cuɔy. Banɛ ka ni näk na jɛ nɛn. But ɛ wä ni näk na nɛn kɛ jɛ bi na wa cɛ jɛn. Ba ma ni a cɛ jɛn dee na näk nu. Cɛ jɛn näk na. But kä jɛ näk na ni thuk na kɛ thuk gaat kɛ thuk man. A jɛ nɔ cɛ mi na ni bia ben mi a bi lɔ mi yi Bentiu kɔn na ɔ. A jɛ ni bi lɔ kɛ ni ji̱ Pan Gak. Kɛ Gaa-jiök bɛ kɛ bɛ nyɔn na kɛ Gaa-jaak bɛ kɛ bɛ nyɔn na kɛ wä yɛl Maban na. Kɛnɛ Maban kɛnɛ Gaa-jaak. Ka kɛnɛ kɔmɛ ni ka attention pay wä ni ni. Ɛn wä yɛl kuala ni cɛŋ ti wä yɛl pal lɔ jɛ mɔ du raŋ ɛn wä lodɛ ni wä yɛl yɛn. Kanɛ man ŋäc Gaa-jaak ni wal kä kanɛ man ŋäc kɔmɛ ni kä kanɛ man ŋäc ji̱ Maban ŋäc kɛ ni wä yɛl mɛ ɛn wä yɛl dhɔaar in cɔal lɛ. A diɛrɛ kä rɔadɛ ni dhɔr kan ba mɛ tha̱a̱ŋ ŋɔn kakä ni lep kakä ni rial kä. Thilɛ wä yɛl mi an ni lɛt wä yɛl kɔn ŋut kɛn piny. Dhɔran ŋut wä yɛl kan tɛt. Nyin kɔn ŋut gɔw kɛ mɛr kɛ yɛl ɔr bia kulɛ ni yɛn bia ruɔd a wä yɛl Gaa-jaak kan tɛt. Wä yɛl nan tɛt kä Maban kan tɛt. Wä yɛl kä ya ka ca tɛt yɛ thuɔm ɛn wä yɛl. Ca cam kɛn jak cäŋ bay ba bi yɔr yɛ tuɔɔdɛ garɛ kä mëë cam ni wal kä mëë mi̱th yɛn ni kɛr kui̱ yɛn cam ni yɛ. Way bi jɛ mëë mi̱th yɛn mi dan cɛ ŋä cam ni yɛ mëë dan ŋä yɛn wä cam ni ŋu ma jɛn wä yɛ lun ni cam ni. Kɛ mëë ca rɛ jɔ ka lɛp. Dee jɔ ya lɛp di dee wä ya di la rɛ ca lɛp ma dee ji̱ lɛ ni ŋɛny ma ya ca rɛ wä cam kɛ lɛ thuɔm mëë ca cam lɛ thuɔm. Kä ya dan ni wä yɛ lun wä wä thin wä. Ɛn guäth ma thilɛ mi lɛy lɛ nyɔɔk dɛn. Kä thilɛ mi lɛy lɛ nyɔɔk thop. Kä thilɛ mi lɛy lɛ nyɔɔk käm naath. Ci wä yɛlu cɛ wä baaŋ lɔrä. Ca cam ɛ ram ci rɔɔdɛ jiɛm ɛ cam nyi nath. Nɔnɔ, ɛ mi ci tuɔɔ kä kɔn. Kä cie manɛ kɔn ji̱ käny. Kä especially Gaa-jaak. Ŋa̱ckɛ mi kuɛ jiɛ kɛn. But it's better ba ŋa̱c kɛn wun ni ɣöö yɛl yɛn. Ɛn Gaa-jaak jɛ ni kuɔt cɔl ɣöö yɛl pal loc kɛ no̱o̱ŋ mi nan te guel gup. Wee mi nan te ni rɛy Gaa-jaak wee yɛ wät kɛ ɣöö yɛl wee kɛ piny i̱ luɔr jɛ kɛ piny i̱ ca lut kɛ nhial. Ɣöö yɛl ca lut ni kɔak kɛl mɛ a jiɛ jɛn ɛ jɛn kɔak kɛl a jiɛ nɔnɔ cɛ kɔak kɛl. Ɛ duŋ country luɔr kɛ ni ɣöö yɛl ɛ kɔak kɛl mɔ därɛ kɔak da̱ŋ wäl därɛ kɛ luɔr kɛ piny i̱. Ɣöö yɛl tɛr jɛ piny ca tɛr raar ca nɛn. Ɛ kɔak kɛl da̱ŋ kɔak da̱ŋ ŋuan därɛ kɛ luɔr kɛ dee jiɔ ŋot ɛ thil mi an kap raar ca wä kap raar. Ku wekɛ piny i̱ ɣöö yɛl cɛ jäl cɛ jal anan kɛ cɛ ta pi̱i̱nä. Ci dee wä te dee pany inɛ nɛ ɛ piti kɔn in te kä Pit kɔn in te kä Makal. Kä ti̱i̱n kä Makal. Di̱t kɛ di̱t mal kɛ pi̱w kɛ Makal di̱t pi̱w kakä mal ji̱ Jubɛ. Pi̱w ti kakä mɛr jiäk ji̱ Jubɛ. Pi̱w ji̱ Jubɛ ŋot kɛ pi̱w kiɛn kakä naŋ kɛn pi̱w ti kɛ pi̱w kɔn ji̱ Makal. Kä yiër bɛn kä Jubɛ. Ɛn yiër bɛn kä Jubɛ. Ci raan dee mɛr ji̱ dee pany yey. Wala ya ki yɛn ji̱ Jubɛ kar ni mal kɔn ji̱ raŋ cakɔ mal kɛ pi̱w ti kɔ pi̱w kɔ pi̱w kɔ ki̱n kɔn ji̱ raŋ pi̱w kɔ gɔw kɛ. Kä ji̱n pi̱w Jubɛ cikɛ ki̱n ni. Biɛ kulɛ ŋa̱c di in pi̱i̱ di kɔn te ni kä Jubɛ kä yiër tharɛ jɛ ni̱n bɛ bi rɛ ni kɛ Jubɛ in yiër. Mi dee ni nyin wä bä jakä wä bi nyin ku la ki̱n ni kä ci nyin Jubɛ cikɛ la ki̱n ni ŋu. Ɛ Jubɛ tɛkɛ ni in ŋuan te wä te the same na math kä Jubɛ jɛ bi math kä raŋ. Kä jɛn math kä Pangak, kä jɛn math kä Nasir, kä jɛn math kä diaal jɛn bi math. Ci dee wä dee pany ŋän bä math kɛ pi̱w rol buynä kä cakɛ bi math pi̱w ti kɔn te rol buynä kɛ pi̱w ti jiet ti wath kanä, pi̱w ti kɔn te kä Nasir kɛ pi̱w ti ki̱li̱n ti gɔw, pi̱w ti kɔn te kui̱ bɛ bek kä ji̱ kɔwɛ kɛ pi̱w ti gɔw ti ki̱li̱n ti ki̱n nɛn. But pi̱w te kä te rol buynä pi̱w ti wath kanä kä ŋi̱i̱c jɛ ɛ yier ɛ guam bɛ thin. Ci ram ram bä rɔ ci rɛ bä ju ji̱n duɔ̱ɔ̱r mɛ bɛ kä ji̱ mɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ wala jɛn ɛ gɔaa kɛ ŋɛ kɛ ram mi jiɛk kä bɛ ɛn guɛth mi. You wrong always. La gui̱i̱ni mi nani ni min te ji̱ rɛ bä bi guam bɛ thin, guam bɛ thin jɛn guam nan tɛkɛ rɛ jɛn guam nani min bum. So jɛn di lar yɛn ɣöö yɛ lan mi nan te kui̱ ji̱ kany te kui̱ Gaja. Ca luɔr jɛ kä Paloc kä jɛn lar kɛn Sudan kä jɛn cam kɛ ja̱a̱ŋ diaal kä ba ji̱ ɣöö lɔ jɛ ɣöö yɛ la duŋ Paloc cɛ Paloc. Ɛ ɣöö yɛ luŋ yɛn Gaja ɛn cam kɛ bia ga̱a̱r rɛ pany. But kɛ kam in mi wiaa wä nyuur yɛn contractual Gaja bia jɛ ɣöö yɛ luŋ. Ɛ jɛn cam jɛn kualɛ lä ne kualɛ kuŋ ne rol gar kuɔth kä minister of oil. Kä jɛn ɛ cia bi nɛn ca wur in cɔal ɛ Kuɔt Kaak ca kuŋ minister of oil mɛ la ka̱m kɛ yɛ minister of oil kɛ jɛ mɛ. Cɛ kɛl cia bi claim oil cam kɛ jɛ kui̱ nɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛl cia bi claim oil mɛ bi cam kɛ jɛ kɔn kui̱ nɛ. Bi yɛ rɔŋ guran cɛ dɛp. Cɛ ka̱m minister of oil. Cɛ kɛl bia wä lai kui̱ nɛ yɛn nɛ oil yɛ oil ya te bi oil ya Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ jiɔ kä minister ŋa. Minister kɔ oil cam kɛ te ram cam kɛ oil kɛ te dɛ ŋa. Bɛ jiɔ ram cam kɛ oil te dɛ a gatdun. Wu kui̱ yɛ jɛn kä cɛ gɔ̱a̱r. Cop ni kä minister kɔ oil te dɛ kui̱ kɔ yɛlɛ mɛ bɛ ni kä. Cam jɛ ni kä. So gɔaa ni wä yɛn naan mɛ ciaŋ a yɛ wä raan ni cia baakɛ jɛ bia go̱r ni gua̱th nyin kɛ bä kɛ ni kä. Kä ti camɛ ti bä kɛ ni kä. Bia kulɛ jiɛ wä ti ti camɛ ti kɛ kuakun ci kɛ kuakɛ. A jɛ la no̱ŋ a yɛn ɛ minister of oil, minister of oil, minister of oil bɛ no̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱r, bɛ no̱ŋ la Nuɔ̱ɔ̱r. But dee kɛ kɔn kua oil a ti kɛ te diɛ ti kɔn kua yio̱w kɛ lɛ käp cikɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r a yio̱w oil. But ram nani kua oil dee kɛ te dɛ bɛ la gaat Nuɔ̱ɔ̱r a. Ko cäŋ kɛl ci duɔ̱ɔ̱r a ci bi complain. Kɛl nɔn bia ŋa yɛn Nuɔ̱ɔ̱r a cä thuɔ̱ɔ̱th thi̱n nɔn. Wä dee nɛ thaban duŋ guëë ni mi nan bɛ ca luɔc duŋ kä wä ca wä cam nɛ guëë kä Sudan. Wä ca guëë kɛnɛ jiöw. Wä cam kɛ jiöw, cam kɛ jiöw cɛ kɔ lanɛ wal wä jiöw cam kɛ Jubɛ cuɔr ɛn ku dɔl yɛn a cɛ jiöw wunɛ Jubɛ cam kɛ jiöw thi̱n. Jubɛ ri̱ŋ di kɔn cam kɛ ri̱ŋ jiöw ni cuɔ̱ŋ jiöw na ci cɛ na jiöw Jubɛ dee kɛ buɔth mi cam na ni jiöw mi ti jiöw di mi kɔn la ni jɛn kɛ last 2 years ago. Cɛ na jiöw ji̱n ɛn Jubɛ mi ŋäc ni wä di cam mi dɛl ci cam mi dɛl cam ni jiöw kɛ Jubɛ cuɔ̱ŋ jiöw na wa wa. Di wä cam ni jiöw kä Jubɛ cɛ kɛ jiöw wuni cam ni jiöw kä Jubɛ. Mɔn ca wä bi dee yɛ Kuɔl Manyaŋ ɔ ca wä ka Kuɔl Manyaŋ. Ni a jiöw Kuɔl Manyaŋ ca wä yɛn cam ni jiöw. Ni dee kä cam kɛ ŋuee kä cam ŋuni. Ɛn wä kɛ di kɔn cam yɛn kɛ ciak ŋäc. Ɛ wä cam ni jiök ni ciaŋ bi bak rɔŋ wa ɛ wa kä thuk wa rɔ kä korim. Du jɛ riŋ jiöw mi a ŋut bi ŋa̱cni wä dɛl. Bi kɛ bi ŋa̱cni wä ba ŋut ɛ gɔaa ba rial kä ba cuk kɛ lɛl ni ba lɛl bi ŋa̱cni wä dɛl bi dunu cam bi dunu no̱o̱ŋ cäŋ. Cam ni jiök kɛ cuɛ jiök ti kɔn ca kɛ pa cam in jiök kä Jubɛ. Indirect cia lär ci ca bi jiök. But ci Kuɔl Manyaŋ ben kɔ cɛ cuc kɛ ɣöö jiök na wunä cam ni jiök. Cɛ na bi jiök wunä ti diaal cam ti diaal cam kɛ ti diaal kɛ jiök. Lakin cia kɛ cam ni wän. A Kuɔl Manyaŋ wun ɔ gak na jɛ, gak na jɛ lɔɔr cia kɛ cam ni wän. Gak na jɛ lɔɔr a Kuɔl Manyaŋ wun dee na jiök bi na jiök cam ɔ. Ɛ guëë ti kɔn in dɔ̱ŋ karɛ cam direct. Ti karɛ ni nɛn lakin in jiök ca cam. Jiök ca cam kä Jubɛ. Mi te rin mi gɔaa ɛ kac kä Jubɛ la thon ni ciö jiök. Thon ni rin jiök mi te cuat bi la moth inɛ ɛ cuat jiök. So cu na cuɔt ɛ gak kɛ Kuɔl Manyaŋ ko yɛ kɔn bi la thuɔk. Kɛ ɣöö cɛ lar inɛ nɛ cam ni jiök kä cam ni jɛ ni wän. Kä ca cam kä Jubɛ ni wän. Ɛ ɣöö jiök na cam ni jiök kä cam kɛ ni wän kä Jubɛ. Cɛ duer Kuɔl Manyaŋ ni ɣöö Kuɔl Manyaŋ cɛ duer bä riɛr raar. Ɣöö yɛn ni kuɛ lɛl direct. Kuɛ ɣöö cɛ ku lɛ direct kɛ Kuɔl Manyaŋ wun nɛ ɣä yɛn cam jiök. Lakin ɣöö cam kɛ jɛ nɛ wun cam kɛ jɛ. But ci Kuɔl Manyaŋ cɛ bɛ riak thi̱n. So jɛ la bɛ kɛ ram na ci duɔr riak thi̱n la wula bɛ victim. Ɛn ram mi ci duɔr riak thi̱n mi na jiök ar jɛ nɛ kɛ mi a lar kɛ nɛ wula victim. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm wula victim kä ba wä yak ŋuŋu da na jiök nɛ mɔ kä duɔr tɛ thi̱n ɛ wun cam kɛ jɛ nɛ wun. Ɛ jɛ nɔnɔ. So ɛ lɛ bi wä la victim nyuka mɛn ciɛ lar Kuɔl Manyaŋ. Ɛ wä cɛ na jiɔ cam jiɔ kä cam ɛ guee kä cam ɛ thɔɔl kä cam ɛ ŋu cam ɛ kɛn ɛ wän tɛn i̱ cam kɛ kɛ. So mɛ thɔɔl ka̱n ɛ wä nɛn ɛ gɔaa dɔ̱ŋ cam kɛ duel lɛ kɛn cam kɛ ciënä ɛmɛ tëë kɛ nɔn ja̱a̱ŋ ni wän. Lakin kä kɔn nuɔɔrä canɛ kɛ cam in jiök kä Jubɛ. Mi a i̱ te kä Jubɛ ɛ tɛ cuec la yup. Ɛn ɛ ŋäc ci cuec jiök i̱ kä yup. Ɛn ɛ ci cuec jiök i̱ kä yup. Cu bun ɛn ɛ ya ca bi riŋ dɛ̈ɛ̈l nɔ cuec jiök i̱ kä yup. Nɔn di la rɛ kɛ kui̱ Kuɔl Manyaŋ cuɔrɛ kak thi̱n. Yɛn i̱ te kä Jubɛ cia kɛ cam in cuec jiök kä cia kɛ yup. Ti rap dee ruac thi̱n cia kɛ cam ɛ kɔl jiök. Cuɔr na la jiök nɛ duɔɔrä kɛ nɛ cam nɔ cia cam already nɛ wal. Ɛ kɛl kä ti kɔn in dee ti kɔn la yɛ cuɔn ɛ gak kɛ jɛ. Mi cɛ rɛk thi̱n cɛ wä gɔaa lakin ca kɛ cam nɛ wä nɛ ji̱ Jubɛ. Ji̱ Jubɛ ca wä kueth ni yɛ. But ɛn ɛ wä cia barka ni kɛ la nɛnɛ. Sorry for that. Ɛ wä ca duɔl ya bä kap ra Kuɔl Manyaŋ kɔn ŋäcnɛ ɛ wä yɛn. Tia mi̱eth cuɛ jiök. Congratulation. Ɛ kuɛ continue mɛ yakun ɣöö raar ɛ Kuɔl rɛ pa̱nyɔ. Jiök mi yak wala nɛn i̱ bath cuɔl a bot ɛ jiök mɛ i̱ jiök bath ciɛ jiök ni wal kä midan ciɛ jiök na jiök mi anɛ wi̱car. Mi te pa̱ny cɛ na jiök kä Jubɛ la thiec ji̱ raan i̱ jiök du mɔ kɔk jɛ kɔk jiök cuɔl kä jiök ai dɛn tɔk ai jɛ jɛ na kueth kä Jubɛ jiök na cam na jiök cɛ na jiök wunɛ kä Jubɛ thiec ji̱ jiök du mi buuth ɛ gɔanɛ. La kuec kɛ ni ɛ jiɛ raan kɛ wä kuec duɔ̱ɔ̱r ɛ ka̱n raan di ji̱ ya guɔ̱r ɛ thur bil jiök du yɛ bath. Kɛ te jiök du ŋuan ni bath jiök du kɔn ci buuth ci buuth ɛ gɔanɛ bath kɛ. Ɛn jiök du mi yɛ buuth ni yɛ buuth yɛ gɔaa yɛ bɛ bath tawali. Bi pär gat ɛn jiök cɛ wä ni ɛn jiök cɛ wä li̱w ni ɛn ɣän duɔ̱ɔ̱r kä ca naŋ ɛn jiɛɛr ran wä mɛ tek kä kɛ dun mɛ. Ɛn jiɛɛr ran wä mɛ la ku yɛn ɛ ciɛŋ la liec ɛn ɛ mäth ɛn ɛmɛ. Cɛ ku naŋ cɛ jiaŋ ni cäŋ ɛn jiök du cɛ jiaŋ ɛ bakä nan ɛn jiök du a jiaŋ yɛ thuɔ̱k a jiök du cam. Bi ŋa̱cnɛ wä jiök du ɛn ɛ tɛth thi̱n jiök du a wä jiaŋ yɛ thuɔ̱k ni wal. So ji̱n bi kac rɛ kac jiök du pɔr rɔ bath ni kä Jubɛ mi ti jiök du mi bath kä Jubɛ gat maar jɛn ji̱ radiɛn. So that's what I'm telling you. Wɛŋɛ kɛ thäm, wɛŋɛ kɛ thäm mi te jiök du mi bath. Ja ji̱ radiɛn. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛ kɛl kä ji̱n jiök ni Kuɔl Manyaŋ lar kɛ Kuɔl Manyaŋ ni jiök cam. Ya kä cam in jiök already. Kɛn pua̱ny nɛ nath. Mɔ yɛŋɛ kɛ thäm, mɔ cɛŋɛ kɛ thäm. Diɔ̱k yɛn ɛ duŋ Parkol. Duŋ Parkol. Dee loc jiay ɣöö dee lar jiay ɣöö lakin bɛ loc as a ŋän gat nuɔrä. Bɛ loc as a gat nuɔrä duŋ Parkol. Duŋ Parkol mi latdɛ kɛ ɣöö ba nuɔrä kulɛ nä. Kɛ ɣöö jɛn ca go̱rä nuɔrä kɛ ɣöö bunɛ na ni nak kɛ naath kɛ nuɔrä kɛ ɣöö ay ɣöö guɛc kɛ jɛ nuɔrä. Kɛ ba guic ja̱a̱ŋ mɔ ca ku lar nɛ wun nuɔrä ni nak kɛ naath kɛ nuɔrä mɔ. Gas mi kɛ nuɔrä ni nak kɛ naath kɛ cäŋ ni video ni kiɛn ja̱a̱ŋ. Bärɛ kɛn ja̱a̱ŋ nak kɛ naath la bä la wä kɛ bun nuɔrä ba wä ca ram wä dɔ̱dɔl kɛ ɣöö raan mi ci la buɔc. La wa i̱ ca duɔ̱ɔ̱r raan ŋa mëë cɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl. Duŋ Parkol. Mä cɛ bul luɔc yɛ jɛ. Na pal a ca luɔcdɛ duɔ̱p ni luɔc ni jɛ. Ca ila jiɛ kɛ wun nɛ raan mä cɛ dual. Bɛc ko di ruac kɛ jɛ. Kä buɔc ci la ruac buɔc dari nani ji̱ jɛn. Cɛ idɛ jak cɛ idɛ mi yɛ jiɔ ŋa ci mi lɛl dari ji̱ na. Buɔc cäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r cäp. Kɛ thuŋ wärä mi di̱i̱t. Buɔc cäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r cäp. Cɛ duay puɔ̱nydɛ kɛ dual. Cɛ duay puɔ̱nydɛ kɛ dual. La lar kɛ nuɔrä. Ba kulɛ buɔc cäŋ cɛ lac kɛ dual kɛ thuŋ wärä mi di̱i̱t bia päl kä. Excuse me, just a language. Buɔc bi cɛ lac kɛ dual. Mi ci jiö ci lac dɛ da näk ni ji̱ ram nan ci wut jiö ŋakä mi lac yɛ. Ko bɛ inä ji̱ ram ci jiö nɔ. Ko lac ni jɛ kɛ dual mi ci jiö ŋakä mi cɛ rɛ mi wä dɔɔr bɛ jiö bɛ kɔn ni ji̱ ram nan ci ku lar jɛ wä ji̱ ni wä dɔɔr. Ko jɛ ni kuɔrɛ jɛ yala dɛ wä dɔɔr buɔc mi ku dual. Ɛ dual ɛ cɛ wä dɔɔr cɛ wä dɔɔr puɔ̱nydɛ. Ca jiö buɔc ɛ pa ca la jiö kɛ ŋakä ji̱ ni ci wä dɔɔr la jiö ni jɛ ma ji̱ ni lɔ kua. Jɛ ni gɔaa dɔ bɛ ku lɔ tɛ nu ni kar kä ŋä wa kua. Kala ca la yɛ gɔaa nɔ. Lakin mɛ a jiö ŋakä cieŋ dan ci ma tiee ni ŋakä ɛ cuɛ lac kɛ dual. That mean a ram ɔ bɛ nanä. Lo̱k jɛ wä ba rɛy jɛ. Wä raan mi cɛ dual. Kɛ la kɛ thuk nuɔrɛ mi cɛ wä dɔɔr kɛ dual. A ram ɔ ca la luaŋ kɛ. Ram mi nuɔrɛ nɛ wä nɛ bä ŋa̱c a lac kɛ dual ca la luaŋ kɛ. Mɛ bä ŋa̱c gar ŋa̱c a lac kɛ dual gar. Kä kɔ ca la luaŋ kɛ ram. Kɛ thuk nuɔrɛ min di̱i̱t. Thil ram mi kuɛth ni jɛ ka̱a̱c kuɛth. Lat ni jɛ wä raan mi a lac kɛ dual. Kɛn gar ti kɔn ti kä Jubɛ. Mi ci raan mi cɛ dual kä kɛ. Ca kuɛth ni kɛ ko cɛ na jut ɛ yaŋ Facebook kä ba rial kä cäŋ kɛl. Kɔrɔ bi gaŋ yaŋ Facebook kä ja thin cɛ rial kä mɔ bi ruak kuɛn cäŋ kɛl. Bä yaŋ Facebook kä yɛn ji̱ Facebook kä da ca kuɛn kä ti wun yaŋ Facebook kä banɛ rial kä cäŋ wa bi ruak kuɛn. A raan ci bi wä cäŋ kɛl den tɔak yaŋ Facebook kä kui̱ ni yɛ yaŋ banɛ yuɔr piny kɔn rial yaŋ Facebook kä. Kɛ ɣöö ŋän cä kueth na la ki lat ni thuɔ̱k ba ku duɔ̱ɔ̱r na ɣä kueth cäŋ kɛl ba yio̱k kä wä cam cäŋ kɛl. Ba ŋɔ jiɔ ji̱n mɛ kueni mɛ ɛ mëë dan ci mɛ kɔ lar kä ci mɛ kɔ lar kä ci mɛ kɔ lar bɛ ŋuc yaŋdɛ. Yaŋ Facebook kä banɛ rial kä kɔn diaal. A raan ci wä cäŋ kɛl ɛ diɛn tɔak wala ŋän thilɛ mɛ bi yɔr piny. Ɛn nɔnɔ kuɛ jɛ bä na jiɔ wuni yaŋ Facebook kä mɛn ci bɛnɛ. Bia yuɔr piny yaŋ Facebook kä yɛn ni diaal cuɔrɛ cuɔrɛ ŋä bi dɔl cäŋ dɔl ni ŋä dee pany cäŋ kɛl bia ŋä yaŋ Facebook kä banɛ yuɔr piny. Ko canɛ rɔ ca rɔ guic kä Facebook. Jɛn dee lar yɛ. Ɛ raan mɛ cɛ wä dɔɔr kɛ dual kɛ ca lar cɛ lac kɛ dual ca lar luaŋ kɛ. Ram mi cɛ lac kɛ dual ca luaŋ. Ɛ jɛn dee luɔc inɔ kärɔadɛ cɛ idɛ mɛr kueth inɔ bɛ jiök ŋa wula ram mi jiök ŋa kui̱ ŋa kä ŋu lat dee wun ɛmɔ kä ŋu cä nuɔrä kä mɔ nuɔrä kɛ nak kɛ naath cɛ jɛn bä lat ni jɛ. Kɛ ɣöö raan ci lac ni jɛn kɛ dual. Raan ci dual ni jɛn. So raan mi cɛ dual i̱ cop ni kä ɣöö cɛ rɔɔdɛ ŋa̱r ŋa̱r ram mi ca la luäŋ kɛ. La luäŋ ɣöö bi te yiër ba wul jiök puani. Nɛy ti kɔn ni ca rɔ jiɛ ti kɔn ni ci wä dɔɔr kɛ dual canɛ kɛ dual. Cäŋ ruac ni kɛ kɛ nyan ni rɔ kɛ ruac. Kueth ni kɛ nyan rɔ kueth ni diɛn. Kɛ ɣöö kɛ lɔcɛ mi thil kɛ jɛ thil raan lɔcɛ, thil raan lɔcɛ thilɛ mi cɔal ɛ ɣöö nɛnɛ buɔ̱m lɔcɛ cɛ nyuɔ̱ɔ̱n thil lɔcɛ buɔ̱m ta̱a̱ ni mo̱o̱r cɛ rɔ jɛ thilɛ lɔcɛ rɔ jɛ ɣöö cɛ dual for good. Ram mi ciɛ bi luäŋ. Cäŋ a ji̱n kui̱ yɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi luäŋ dee li̱w ni jɛ. Raan mi dual mi a bi kuɔk kɛ ko̱r la li̱w ɛ. La tɛk a da tɛk raan mi dual yɛ lath ni kɛ ko̱r bem mi ka da tɛk. So jɛn dee kuën yɛ ɛn ɣöö kɔn ɛ banɛ ram mi ci dual ɛ banɛ jɛ kuɔ banɛ jɛ kueth banɛ kulɛ wee dɔŋ.